Бисмилляхир-рахманир-рахим. Энди къарайбыз, кебинликни къалай бичилинеди, къалай кесерикбиз, къалай хазырларыкъбыз. Ма былай алабыз къумачны да, ма былай топ болсун бу сёз ючюн. Мен гитчечикле алып сизге хапар айтып барайым, а сиз аны неметерсиз. Сёз ючюн, адам, къайдам, къаллай бир барды, ну, ма быллай бир барды. Аллай бир бар эсе, къумачны алабыз да, ма былай артыкъ ёнчелейбиз. Артыкъ алабыз. Ауушхан адамыбыз, ну, ма бу къыптыча бир болсун. Ма былай салайыкъ къыптыны. Ма быллай бирин артыкъ алабыз бери джанындан, ма быллай бирин да бери джанындан артыкъ алабыз. Сора ма былай кесебиз да, и ма былай джыртабыз да. Не ючюн? Юч къат алыргъа керекбиз да биз немени. Сора андан алабыз, ма бу адамды да, адамны размерин алдыкъ. Ма былай джыртдыкъ къумачны, хазырладыкъ. Энди ма муну къаллай бирин чырмарыкъбыз? Адамны кенглигине кёре. Ма быллай бир чырмарыкъбыз да, приблизительно. Мундан къалын керек болмайды. Ма былай полностью не заты да джабылынырча, ма былайдан ма былай болады. Сора ма былай ёнчелейбиз да, ма былайдан кесген этебиз. Сора кесебиз да ма муну, ма былай джыртабыз. Ма бу биринчи къатыбыз хазыр болду. Немени, кебинликни, ма бу биринчи къатыды. Так, энди да экинчи къатын ма мунга ёнчелейбиз да, алабыз да къоябыз. Салдыкъ, ёнчеледик. Ма былайчыкъдан белгичик этдик, Аллах айтса. Былайдан да джыртдыкъ. Бу да экинчи къатыбыз болду. Энди бу да ючюнчю къатыбыз. Кебинликни алгъан заманда кенгирек эни болгъан адамны артда джетмейин къалып, ынджынчумазча эни кенгирекни алабыз. Сора ма бу да ючюнчю къатыбыз болду. Так, Аллах, сен бир болуш. Ма былай болады. Бир къат, экинчи къат, ючюнчю къат. Ма бу барысы да, ма бу барысы да немени, кюйюзню юсюнде немеде салынып турады. Сал агъачда. Огъай, огъай, сал агъачда тапсызды десегиз, орундукъну юсюнде, столну юсюнде, къалай да этсегиз да, ма бу юч къаты битди. Ма былай салабыз. Андан сора адамны кесине ёнчелей. Энди ма бу адамны алабыз. Адамны алсакъ, кёлеклик алыргъа керекбиз. Кёлеклик ма бу башыды, ма бу аягъыды. Аягъын къыблагъа айландырабыз да, а баш джанын а бери джанына айландырабыз. Сора аны себепли башындан ёнчелейбиз аягъына дери. Башын, аякъчыкъларын ма былай къоябыз. И башы да къалады да, инбашларындан алабыз ма былай. Башы къалды, аякъчыкълары къалды, ма былайда белги салабыз. Сора ма былай белги салабыз да. Ма бу кёлеклигиди. Тиширыугъа да, эр кишиге да. Ну, тиширыугъа узунуракъ да болады, эр кишиге къысхаракъ да болады тобукъдан. Но экисин бирча этип къойсанг да, къайдам. Андан ма былай этебиз. Боюнчукъну кроить этебиз. Боюнчукъ болургъа керекди. Башчыгъы бери кирирча. Сора аны къалай этебиз? Ма былай этебиз да. Ма былай. Ма былай этдикми? Ма бу кёлекчик болду да къалды. Ма былайчыкъгъа башчыгъы чыкъды бери, ма былай. Башчыгъын ма былай чыгъаргъандан сора ма бу инбашчыкълары болду, ма бу кёлеклиги болду. Эр кишиники аз къысхаракъ болса да болад, потому что ичинде кёнчеги болад. Тиширыунуку узунуракъ болса да аламат болад. Ма бу кёлеклиги болад. Ма былай салдыкъмы? Энди ма бу да кёлегибиз болад. Ма былай салдыкъмы? Энди ма бу да кёлегибиз битди. Энди ма мундан ма былай алабыз да, ма былай айрычыкъ ёнчелейбиз, ючкюлчюк этебиз да. Ма былай. Хазыр джаулукъ салсакъ да болады. Хазыр джаулукъ болмайын, неме, кебинлигинден джаулукъ этсек да болады. Ма бу, ма былай тиширыуну джаулугъу болад. Ма бу джаулукъчугъу. Башына къысабыз муну. А ма бучукъну уа кёкюрегине, ма былай тюбю бла киргизтебиз да, кёлекни ичи бла кёкюрегине ма былай чырмап, ма былай чырмап къоябыз тиширыуну. Эр кишиге бу керек болмайды, тиширыугъа керек болады бу. Ма былай бу кёкюреклиги. Бу кёлеги, бу джаулугъу, бу кёкюреклиги. Энди да тёбен джанына да ма былай этебиз да, ючкюлчюк алабыз ма былай. Ючкюлчюк алсакъ, Так, ма бу, ма былай ючкюл болады. Ма бу адамчыкъ. Ма бу кёлекчиги. Ма былай болады. Адамчыкъны ма былай салынылынады. Сора ма былай салынылыннгандан сора кёлеклиги, ма былай кёкюреклиги ма былай салынады, кёкюреги байланылынады, ариу къалай тап бёленилине эсе, алай бёленилинеди. А бу а ма былай тёбен джанчыгъындан немечиги. Къаралынмайды, видеолада кёргюзтгенме къалай этилиннген, ол барысы да анда бар. Сора ма былай киргизтесиз башчыгъын, ма бу ма былай къалып кетеди. Но бу бери кёрюнмезге керекди, бу мында къалады ичинде. Особенно тиширыунукъу. Ма былай болдуму? Бу мында къалдымы? Башы ма былай джабылды. И ма бу да башчыгъыды. Ма былай болдукъму? Энди башына ма былай салабыз, эшмечиклерин джарашдырабыз, чаччыгъын джарашдырабыз. Буну ма былай джаулукъчугъун джарашдырабыз да, ма бу болду. Муну сюйсенг, ма бери тюп джанына бюклейсе, сюйсенг, баш джанына бюклейсе, ма муну гитчерек этесе да, ариучукъ тапчыкъ этесе. Сора андан сора алай этилинип бошагъанындан сора, джарашдырылынып бошалгъанындан сора, немени, кебинликни бусун бери, бусун да бери. Биринчи сол джанын къаплайбыз, артда онг джанын къаплайбыз, сол джанын къаплайбыз, онг джанын къаплайбыз, сол джанын къаплайбыз, онг джанын къаплайбыз. Ма былай болады. Сора андан сора неме этебиз? Башын, аягъын къысаргъа, неме, лентала. Ленталаны къыптычыгъымызны. Энди башчыгъын, аягъын къысаргъа ма быллай лентала алабыз. Ма былай узунла алабыз да, сора немени, быллай бир джетерикди. Аллах айтса, сиз приблизительно къарап, къаллай бир керек болгъанын, сора ма былай алып барабыз. Так, ма былай салабыз, Аллах айтса, ма былай салабыз. Хаман къысхан заманыбызда: Аллах, сен бу адамны гюнахларын бир кеч, Аллах, сен бу адамны этген гюнахларын сен бир кеч. Ма былай къысабыз, бу баш джаны болады. Ма былай къысабыз. Бу да тёбен джаны болады. Муну кётюрген, тюшюрген заманда затда тынч болурча ма былай къысылыннган этеди, ма былайындан тутулуннган этеди. Башына да, аягъына да заран болмайды кетген адамны. Сора ма былай узунуракъ лентаны алынады да, ма былайындан ма былай киргизтилинип, кётюрген, тюшюрген заманда чачылынмазча ма былай къысылыннган этеди. Былай ариу сыйдан. Сора ма былай къысабыз, Аллах буюра эсе. Аллах 100 джыллагъа дери кишиге керек болдуртмасын бу затны, но керек болуп къалгъаны болса, адам джунчумазча. Сора ма бу, ма былай бантикчикле къысабыз да, аягъыны башындан бир, аягъыны тюбюнден бир, башындан бир, кёкюрегинден аз энгишгерекге бир тюйюлюнсе, бу ары-бери таймагъанлай, башында бири, эм тюбюнде бири, ортасында юч болса да болады, эки болса да болады. Къалай табына кёре, алай, сора кётюрюлюнюп, былайдан сал агъачха салынып да къалынады. Сал агъачны юсюнде кебинленип да къалады. Ким къалай этелсе, алай болады. Сора немени, кебинлей тургъан заманда хаман зикир айтып, хаман тилек тилеп, бу адамгъа да гюнахы бир кечилинсин деп, не затыбыз бар эсе, барысын да айтып, ма алай дыгалас этип этебиз. Кебинлеген ма бу болду. А тиширыуну немесине, башына джаулукъчукъ этдик да, а эр кишини башына къуру сарыкъчыкъ этилинеди. Джаулукъ алгъанча алай уллу алынмайды да къумач, аз гитчерек алынады да, и маны неме этип, башчыгъына ма былай салынып, былай этилинип, былай салынып, башчыгъына къысылынып къалады сарыкъчыкъ. адамны, эр кишини. Вот, ма олду кебинликни неме этгени, кроить этип, хазырлап, неме этилиннгени, ма буду, Аллах айтса. Аллаху Тагъала болушсун кимге да, кимге да.